más miedo el Papa que mis negros en el cruce. La verdad, media televisión me teme. Tienen miedo de que empiece a hablar del químico que huelen. No presumo de lo que no tengo y que nunca he tenido, pero algo sí nos diferencia, se llama principio. Aquí no hay quien fume, aquí no. Todos los días son así, me levanto, desayuno y veo uno de cachis. Solo buscaba algo de paz, lo tengo y cada día fumo un poquito más. Aquí no hay quien fume, aquí no. Aquí no hay quien fume, aquí no. La casa sobre mí se derrumba, al portero no le puedo encontrar. Los vecinos me vigilan y escuchan, no puedo estar sin fumar. En plan, aquí José mi enjosador, me hago un toro y revienta a todos. Dale una calada, verás que pasará, mi rima es la que gana, cómprate una palada. No me vengas de sobrada, que me hiere, no dudo. Échate la manta, que follarme canta y sudo. En tu kit chicken rap, juguemos al perro teto. Quiero desbuscar a la hija de un frijoleto. Bien, carbonéis de tuerta. ¿En qué fallado? He fracasado como presidente, como profesor, como padre. Bueno, yo no me he quedado embarazada. Y José Miguel no se droga. Tampoco lo has hecho tan mal. No, él no se droga. Mírale, Miguel, sabes que estoy burlado. Escúchame, tío, que yo no soy un niño, tío. Yo no soy un niño, tío, y yo no estoy para que me hagan perder el tiempo, ¿me entiendes? Que es lo que me hace perder tu gente. Ya está, primo, que si eres tan bravo, tío, cuando quieras quedas conmigo, hermano. Y yo sí sé cómo funcionan, hermano. Aquí hay welters, hay 38, hermano, hay 9 milímetros, hay lo que quieras, compadre. Yo no sé qué tú te estás pensando que es esto, compadre. It's the jungle, nigga. Esto es matar o morir. It's the jungle, nigga. It's the jungle, nigga. Fuck you, my nigga. Entonces así van las cosas en el siglo XXI. Pues nada, la verdad es que me suda la polla. Eso, compadre, que eres muy bravo, tío, y... No tengo nada más que decirte, tío. Instagram te defiende para que veas lo maricón que eres. Tú eres un maricón. ¿Pues qué quieres que te diga, tío? Bueno, que lo he dicho, pussy. I stay here, motherfucker. Te estoy esperando, nigga. Estoy donde te he dicho que iba a estar. Como siempre, en el bloque. Y nada, ojalá aparezcas, tío. Ojalá aparezcas, tío, para darte tu pela. Yo, eso es su problema. Yo no sé nada de este niño ni... No escucho su música, no me interesa, la verdad. No, yo no escucho su música ni me interesa. Vaya, pues para no escuchar mi música ni interesarte, bien que te rayas en tu Instagram con frases de mi música. Yo, perra. Mira, te lo digo por aquí porque no contestas a los mensajes. Eres un palomo, bro. Fuck you, bitches, nigga. Lo hago bien y sí, si estoy en el party. Soy tan de barrio que digo karate. Llamo a mi hombre y no me lo coge. Son ya las 7 para él, son las 12. El caso de Edu García es más personal, porque yo a Edu le veo muy poco, pero es muy gran amigo. Yo adoro a Edu García. Es una persona excepcional y me lo ha demostrado muchas veces. Tu mierda no nos gusta. Muy amigos aunque nos veamos poco, Edu, pero ya sabes que te quiero mucho. Me las suda lo que puedan pensar. Yo le echo mucho, le echo de menos, pero bueno, está trabajando, no importa. Son las cosas que tienen las series cuando duran 7, 8, 9 temporadas, unos personajes van, otros se incorporan y pueden volver a surgir, pueden volver a la serie. La puta tele solo quiere envenenar. Entonces la gente ve un producto, ve un personaje que tú interpretas. Entonces la gente, ah, es que Josemi, vale, campeón. Campeón y campeonas. Josemi no existe. Josemi es Eduardo García, que va a trabajar, va a currar como cualquiera que va a currar, e interpreta a Josemi. ¿Qué pasa? Que yo entiendo que la gente de verte 365 días al año en su Kelly tienda... Es que hasta a mí, es que le conozco, es que... Qué pesado, tío, que por qué hablas como un negro del Bronx. Os lo he dicho 20 veces, tío, que yo soy un chaval, que yo tengo amigos de todos lados, sí, yo tengo amigos... En Brooklyn, en Manhattan, en todos lados, man, nigga. En España, en China, en... Psh, puta manía, bro. Es que hablo como un negro del Bronx. Sí, man, nigga, I speak like the real nigga. Si preguntan, cierra el pico. Si preguntan, cierra el pico.